Broadcasting system of Kol Halashon. Please enter your ID code. Please enter your password. Hello, from Amram Groys of Nitra. To record, choose the topic of the shear that you are about to. You have chosen to record into from Amram Groys of Nitra. At the tone, please record a title for the shear and at the end, press 5. At the end of the shear, you can press 99 to correct the title. מאנטאג יום יום ב' דסליחות תשפ"ד. You are being transferred to standby till the start of the shear. When you're ready to start the shear, press 5. System of Kol Halashon. Please enter your ID code. Please enter your password. Hello, from Amram Groys of Night. Choose the topic of the shear that you are about. You have chosen to record into from Amram Groys of Nitra. At the tone, please record a title for the shear and at the end, press 5. At the end of the shear, you can press 99 to correct the title. מאנטאג ב' דסליחות תשפ"ד. You are being transferred to standby till the start of the shear. When you're ready to start the shear, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. יא, ממש הרגע. אקעי. האב נישט קיין סאך צייט פאר סליחות פאר אלעס. כ'וועל זאגן אפאר קלייניגקייטן ממש, דער אייבערשטער זאל זיין דבוק אין אייבערשטן מסירות נפש פארן אייבערשטן. בזכות אידן וואס האבן מסירות נפש, ווי מ'זעט אין חזל דורך דעם איז מען זוכה צו ניסים, די אלע וואס גייען אין צבא, בפרט אזויפיל ערליכע בחורים מזרחיסטן און אנדערע ממש יראים ושלמים גייען במסירות נפש פאר ארץ ישראל פאר עם ישראל פארן אייבערשטן און מען זוכה צו ניסים. אוודאי וואלט מען ארויסגעווארפן פון כנסת ימח שמו דעם רשע יושב ראש הכנסת ווייסט דאך ברוך השם השם ירקב און נאך אזעלכע וואלט עס געווען אסאך בעסער אבער אזוי אויך דער אייבערשטער האט רחמנות. כ'האב שוין דערמאנט אז אז פאראיאר האבן מיר געזאגט ס'איז געווען ביי די מעשה פון אומאן האט זיך ביבי נתניהו בטעות האט נישט דאס געמיינט אבער אבער די ער האט זיך נישט גוט מתבטא געווען עס איז געווען א ערנסטע שאלה פון חילול השם א כאילו מ'קען זיך אליין א עצה געבן האט כאילו געזאגט ווערטער אז מ'האט אים געזאגט אז דער אייבערשטער געבט אכטונג האט ער געזאגט כאילו ווער האט אכטונג געגעבן ביי די לאגער, ער האט נישט דאס געמיינט, ער האט געמיינט צו זאגן, ער האט זיך שפעטער מתנצל געווען און קלאר ער האט נישט דאס געמיינט, ער איז א מאמין, ער האט געמיינט צו זאגן אז ס'דארף זיין ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, אבער א ראש ממשלה רעדט אזעלכע ווערטער איז די חילול השם, און שפעטער האט מען געזען ווי איינער זאגט קענסט זיך אליין א עצה געבן, גיב זיך א עצה, איז געווען שמחת תורה וואס איז געווען השם ישמרינו. אבער זיי האבן זיך שוין פארראכטן כמה וכמה פעמים וואס ער האט געזאגט בעזרת השם, און געלייגט תפילין ברבים דווקא, און מפרסם געווען די הייליגע פסוק פון ראו כל עמי הארץ, און ברוך השם די נצחונות איז טאקע שלא כדרך הטבע ביז צו דעם אז מען האט זוכה געווען צו מכניע זיין אבי אבות הטומאה ימח שמו, דער אייבערשטער וועט העלפן המתחיל במצוה אומר לגמור, מען וועט קענען מכניע זיין די אלע כוחות הטומאה, און די אלע מהרסיך ומחריביך וממך יצא, און די אלע שונאים מבית ומבחוץ יפלו תחתיו אמן סלה. ביז ער וועט קענען איבערגעבן די שליסלעך פאר משיח צדקינו בקרוב ממש. מען דארף זיך מחזק זיין בקדושה בדרך התורה והמצוות, מען זעט די צמאון וואס איז דא ביי די צבא, מען רעדט שוין נישט פון ספרדישע אפילו אשכנזישע אזעלכע וואס הייסן לינקע ווילן נאר לייגן ציצית, זיי גלייבן אז דאס איז שמירה עליונה, דער אייבערשטער זאל העלפן. זאג נאך אפאר קלייניקייטן. טאקע אין דעם ענין וואס מען זעט אין גמרא דעמאלטס די מעשה וואס ער האט געזאגט ולא תצא בצבאותינו בניחותא, און ס'האט טאקע נישט געטויגט. צו דן זיין לכף זכות אז ער האט אויך נישט דאס געמיינט, נאר ס'איז אויך געווען ס'האט נישט ס'האט זיך נישט געהערט גוט און ס'איז געווען א חילול השם. וואס האט ער באמת געמיינט? ער האט געמיינט בר כוכבא ווער איז געווען? די פשט איז אז ווען מ'גייט ארויס אין א מלחמה דארף מען וויסן, כ'בין אלעמאל מסביר וואס הייסט ולא יראה בך ערות דבר ושב מאחריך, אז ס'מיינט נישט חס ושלום דער אייבישטער גייט נישט אוועק, דער אייבישטער איז מיט אונז אלעמאל, דער אייבישטער מלא מלא הארץ כבודו, בפרט מיט אידישע קינדער, נאר מ'מיינט צו זאגן א הנהגה ניסית, ווען ס'איז נישט קיין מצב פון קדושה חס ושלום, איז איז דא א בעיה צו האבן די הנהגה ניסית, דער אייבערשטער זאל זיך אריינמישן אפיציעל און אלע זאלן זען די יד השם, דאס איז דא א פראבלעם, דערפאר אין א מלחמה דארף מען מער אכטונג געבן, דערפאר יעדע מאל מען זעט די לשון יעשה לנו נס, פשט יעדע מאל מען זאל געווינען דעם דין דארף מען האבן ניסים, און אויף דעם דארף מען אין די ימים הנוראים דארף מען זיך מער אכטונג געבן בעניני קדושה, אבער על כל פנים בענין המלחמה בפשטות דארף מער זיין עניני קדושה מער פון אלעמאל, ווייל א מלחמה איז נישט שייך קיין איז נישט שייך צו געווינען בדרך הטבע. און דאס איז געווען די טענה וואס ער האט געטענה'ט, דערפאר יעדע מאל האט מען געדארפט פרעגן שאלה פון די סנהדרין, וואס די סנהדרין צו וויסן דעת תורה, ברוח קדשם, און די אורים ותומים צו וויסן די רוח הקודש און די מציאות וואס ס'גייט זיין, ווייל ס'איז שאלות פון פיקוח נפש. אבער דאס איז אלעס געזאגט געווארן ביי מלחמת רשות, אבער ביי מלחמת מצוה, צו מלחמת הגנה, וואס דאס איז נאך מער פון מלחמת, איז נאך מער פון מלחמת מצוה, איז דא נישטא קיין שום שאלות, אבער על כל פנים דארף מען זיך מער צושטעלן בעניני קדושה כדי זוכה זיין צו סייעתא דשמיא. אבער לענינינו וואס איך וויל זאגן, דארט איז געווען וואס דאס א מלחמת רשות. א שפינג וואס דארט איז געווען. און דא דארף מען דאך טאקע האבן די ערנסטע שאלות. איז זיין שיקול איז געווען אז מען קען געווינען בדרך הטבע, דאס הייסט ולא תצא בצבאותינו מיינט מען אז מען דארף מען דארף נישט האבן הנהגה ניסית, מען קען געווינען בדרך הטבע אויכעט, מילא האט ער געהאלטן אז ער מוז נישט פרעגן דעת תורה, מילא האט ער געהאלטן אז וויבאלד ס'איז בדרך הטבע איז אפילו מען נישט אזוי ראוי איז נישט קיין פראבלעם. אבער וואס איז געווען זיין טעות? קודם כל האט ער זיך נישט מתבטא געווען ריכטיג, ס'איז געווען א שאלה פון חילול השם, און חוץ פון דעם איז עס טאקע נישט ריכטיג באמת אויך נישט, פארוואס? ווייל אפילו טאמער האסט געווינען בדרך הטבע, אבער ס'זאל זיין א ענין פון ולא נפקד ממנו איש, דאס איז נישט שייך. אפילו ווען בדרך הטבע האסטו געווינען די מלחמה, ס'זאל זיין ולא נפקד ממנו איש, דאס קען נישט זיין בדרך הטבע. ממילא יעדע מלחמה דארף מען אנקומען צו ניסים שלא כדרך הטבע. מילא איז נישט שייך צו זאגן ולא תצא בצבאותינו. איז ממילא איז ווען ווען ס'רעדט זיך טאקע פון מלחמת רשות איז עס נישט קיין פשוטע זאך. איז אוודאי מ'מוז אנקומען צו דעת תורה, און מ'מוז אנקומען צו די אורים ותומים, צו אלעס. אבער אוודאי כהיום וואס מ'רעדט פון מלחמת הגנה איז זיכער אז ס'נישטא קיין שום שאלה מ'דארף עס מאכן, אבער וואס מ'דארף יא טון איז זיך פירן בקדושה און נישט אוועקשטעלן בראש אזא יושב ראש הכנסת ימח שמו, וואס וועגן דעם איז ליידער אזויפיל אידיש בלוט פארגאסן געווארן די יאר. אבער על כל פנים, מ'האפט אז דאס וועט אויך ווערן פארראכטן. אבער על כל פנים, דער דער חלק וואס ער האט זיך מתבטא געווען נישט ריכטיג, דאס האט ער שוין מתקן געווען כמה וכמה פעמים, און מען זעט טאקע די יד השם ווי מען זעט טאקע ניסים ונפלאות שלא כדרך הטבע, און אז דער אייבערשטער וועט העלפן זיך פירן בקדושה, וועט טאקע זיין ניסים ונפלאות באמת, עס וועט טאקע זיין ולא נפקד ממנו איש. ווייל אוודאי איז דא א בחינה פון כי אני השם השוכן אתם בתוך טומאותם, וואס הייסט ושב מאחריך? דא רעדט מען פון הנהגה ניסית. חוץ פון דעם כי אני השם השוכן אתם בתוך טומאותם וואס איז דא די ווארט פון אפטער רב, אבער פשטות רעדט מען דארט פון עניני טומאה וטהרה. אבער על כל פנים איז נישט משנה, ס'איז טאקע דא השוכן אתם בתוך טומאותם וואס מ'זעט טאקע יא אין תורה, אז מ'זעט טאקע יא נישט נאר בעניני טומאה וטהרה, בענינים פון ממש השם ישמרינו, און שטייט ולא יטמא את מחניהם אשר אני שוכן, זעט מען אז אשר אני שוכן אתם בתוך טומאותם אפילו ווען מ'רעדט ממש פון עניני טומאה, איז דער אייבערשטער רוט, און דערפאר איז די פגם אזוי שטארק. דערפאר איז דא די שאלה ס'זאל נישט זיין ולא תקיא. אלא מאי ושב מאחריך דאס איז אזוי ווי מיר זענען מסביר. דער אייבערשטער זאל העלפן, איינע פון די בקשות וואס איך בעט פון אייבערשטן, הלוואי ווען ס'זאל קענען זיין 25 שעה א טאג, איך זוכה זיין אז מיין ידיד רבי יענקל, וואס ער איז משתדל צו הערן די חידושי תורה, אבער ער איז אזוי ביזי, וואס ער תורתו אומנותו 24 שעה און ער קומט נישט אן, און ער הערט אסאך פון מיינע שיעורים, אבער ער הערט אפשר מער די ראזשינקעס, די 20% פון דעם שיעור וואס דאס איז די טפל, וואס דאס איז אויך יסודות הדת, אבער ער קומט נישט אן צו הערן די 80% פון שיעור וואס כסדר חידושים וואס ס'מאכט קלאר אסאך זאכן דער אייבערשטער העלפן ווייטער, און ס'איז מיר שטארק חשוב ער זאל מחזק זיין מיינע זאכן נישט נאר אין דעם טפל, עס נאר אויך אין דעם עיקר. איינע פון די זאכן וואס איך האב יעצט געוואלט זאל ער בודק זיין, איך דאנק אים טאקע פאר אסאך זאכן פונעם טפל פון דעם עיקר וואס ער מאכט מיר קלאר, אבער עס איז דא טויזענטער ענינים וואס ער קומט נישט צו צו דעם. און איינע פון די זאכן וואס איך וויל יעצט זאל מען טאקע בודק זיין אויב ער האט געהערט דעם שיעור נעכטן פון פון די כתיבה וחתימה טובה, ווען איז די כתיבה ווען איז די חתימה באריכות, איז טאמער און איך האב געזאגט נעכטן אז דער יסוד פון פון פונעם ונתנה תוקף. וואס כאטשיג בפשטות אין מסכת ראש השנה שטייט נישט אזוי, אבער כמדומני וואס איך געדענק פון פאראיאר אז איך האב זיך יא געטראפן עפעס א אנדערע מקור אין חזל וואס דארט שטייט יא אויף דעם וועג פון אויף דעם וועג פון ונתנה תוקף, אבער כ'געדענק נישט ווי, אויב איך קען בודק זיין. האבן שוין א מינוט. אקעי, איך וועל זאגן אביסל ווייטער. כ'וועל זאגן א שטיקל קלייניקייט, כ'וועל אפשר נאך אביסל זאגן, ס'איז נאך אין די דריי טעג פון מיין טאטנ'ס יארצייט, אפשר אביסל זאגן ווייטער פון דעם שיעור אין פרקי אבות אביסל משניות וואס כ'האב נישט אנגעיאגט זאגן פרייטאג האב איך געוואלט זאגן נאכאמאל משניות און מוצאי שבת אוודאי נישט אויסגעקומען און נעכטן איז אויך נישט אויסגעקומען. אפשר זאגן נאך אביסל משניות לעילוי נשמתו, דער טאטע זאל אונז באגלייטן פון אויבן. און פארדעם וועל איך זאגן א שטיקל זאך וואס כ'האב עס געוואלט זאגן, וואס מיין טאטע שרייבט אין די צוואה, און בעט ער מיר איך זאל דרוקן זיינע חידושי תורה, און ער זאגט מיר מיט דעם זאל איך האבן יוצא געווען די פי שניים, איך זאל נישט בעטן אויף נאך זאכן פי שניים. פארשטייט זיך למעשה האט עס נישט קיין פשט, ווייל דאס איז נישט קיין זאך, ס'איז נישט קיין ריווח, דאס איז א ריווח אויף יענע וועלט, און אוודאי פרסיים בעולם הזה אויך, מכבדו במותו, אבער ס'איז נישט קיין ריווח אין פשטות, ווייל עס קאסט גרויסע געלטער, וואס ליידער ליידער קען איך נישט אנקומען צו דעם, פארקערט מיינע ברידערס בפרט ליפא זיי העלפן מיר ארויס מיט דעם, און איך קען עס טאקע נישט בפשטות טון, אבער איך מיין אז ער האט אויך געוואוסט פון דעם, נאר ער מיינט מיט דעם א דבר רוחני. אז ער געבט מיר איבער די פי שניים, א מיסטישע פי שניים, דעם כח המדמה צו וואס ער האט זוכה געווען צו, ווי ר' נחמן רופט עס אן, צו מחדש זיין חידושי תורה, דאס געבט ער מיר איבער, ממילא בעט ער זאל איך נישט בעטן די פי שניים אין געלט זאכן און שטותים, ווייל טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. אדער בזכות די יסורים און בזכות אבות האב איך זוכה געווען צו דעם. בזכות דער הייליגער זיידע און דער עלטער זיידע ואוודאי דער כח המדמה פון דעם טאטן האט ער מקבל געווען פון זיין טאטע וואס איז געווען א צדיק נסתר און פון זיין זיידע און פון די אלע זיידעס אבותינו ורבותינו הקדושים און דאס געבט ער מיר איבער וואס בתוך התורה קען מען מכניע זיין אלע דינים מכניע זיין אלע קליפות און מען קען ממתיק זיין אלע דינים און ממשיך זיין השפעות טובות פאר זיך און פאר אלע אידישע קינדער בזה ובבא. איז מען רעדט טאקע פון דעם פי שניים, מ'האט שוין גערעדט פון דעם א גאנצע אריכות, ואין כאן המקום להאריך, וואס קודם כל כ'האב דערמאנט פון טאהשער רבי, ס'איז א גאנצע מדרש, וואס דער מדרש וואונדערט זיך פארוואס דער אייבערשטער רופט אן אידישע קינדער בני בכורי ישראל, און ער ענטפערט אזוי ווי א בכור באקומט פי שניים, איז אידן באקומען נאך א פי שניים די וועלט און יענע וועלט. האב איך שוין גערעדט פון דעם וואס איז שווער געווען פארן מדרש, וואס איז די תירוץ, נאר די שווער געווען איז אז אוודאי די אידן זענען בכלל, די א איד איז א בן יחיד, וואס הייסט בני בכורי? איז בפשטות קען מען זאגן ווייל אוודאי ווי דער תניא איז מסביר איז דא עפעס א געוויסע בחינה אז א גוי הייסט אויכעט אז די גאנצע בריאה אפילו א גוי הייסט אויכעט א בחינה פון בני, ס'איז טאקע נישט באמת אזוי אבער ס'איז דא א געוויסע בחינה דערפאר איז מען מדגיש בני בכורי ווייל די תכלית הבריאה דאס איז אידן. אבער עדיין איז א קשיא ווייל אין מציאות אפילו ביי אידן איז א מחלוקת, מכל שכן די גוים וכו' וכו' הייסן אוודאי נישט קיין בנים, און ממילא ווי פאסט עס בני בכורי? אויף דאס האט דער מדרש געזאגט אז עס איז טאקע נישט בני בכורי עס איז בני יחידי, נאר בני בכורי בני בכורי וויל מדגיש זיין אז די אידן זענען זוכה בזה ובבא. ס'איז איין זאך. נאך א זאך וואס כ'האב געזאגט פאר מ'גייט אן ווייטער צו די בחינה פון פי שניים, האבן מיר שוין גערעדט פאראיאר א גאנצע אריכות, כ'געדענק שוין נישט די מחלוקת, רבי יענקל, רבי יענקל האט מיר אויך ארויסגעהאלפן אין דעם, אין דעם ענין פון כי תצא טאקע לא יוכל לבקר את בנו אהובה, איז א גאנצע שאלה אין דעם לא יוכל, צו אז דער מענטש שרייבט צוואה אז דער בן השנואה זאל איבערנעמען. איז אפילו עס איז א מתנה מה שכתוב בתורה און ס'גייט סייווי נישט זיין אזוי, ווייל ס'האט נישט קיין שום ווערד נישט, די צוואה איז ווערד א רעטעך. איז די שאלה איז צו ס'איז א גזירת הכתוב, ווייל דאס איז פשט לא יוכל אז ער קען נישט טון אזוי, אפילו ווען ער וויל קען ער נישט טון. און ממילא אויב ס'איז אזוי, איז דא א שאלה צו זאגן אז ער איז נישט עובר אויף לא יוכל. ווייל לא יוכל מיינט ער קען נישט, ס'מיינט נישט ער טאר נישט, ס'מיינט נישט יכול אתה אבל אינך רשאי, ס'מיינט ער קען נישט, ווייל ס'איז זיכער אזוי גע'פסק'נט אז ער קען נישט, ממילא לפי דעם איז ער נישט עובר אויפן לאו, די תורה זאגט אונז סתם אז ער קען נישט. אבער ס'איז יא דא ווי די ראשונים ווי די רמב"ן וכדומה אזוי דאכט זיך, וואס זיי לערנען טאקע אז אז ס'איז לישנא דמשתמע לתרי אנפי, אזוי מוז מען זאגן. ס'איז טאקע לא יוכל ער קען נישט, אז ער שרייבט אזא צוואה האט ער גארנישט געטון מיט דעם. אבער למעשה איז דאס אויך א בחינה פון יכול, יכול אתה איז דאס נישט, אבער ס'איז א בחינה פון אינך רשאי אויך, אז מיט די עצם שרייבן אזא צוואה, וואס אפילו ס'איז נישט רעלעוואנטי, ס'האט נישט קיין שום תוקף, מיט די עצם שרייבן מיט דעם וואס ער פרובירט צו גיין קעגן די תורה, איז א גזירת הכתוב אז ער איז עובר אויף דעם לאו. ס'איז א חידוש צו זאגן אבער אזוי איז דא אזא וועג. למעשה איז טאקע זייער אינטערעסאנט, כ'מיין אז מ'רעדט פון דעם ביי יעקב אבינו, וואס מ'טאר נישט אוועקגעבן, שוין גערעדט פון דעם, לא יוכל לבקר, דא איז דאך געווען חס ושלום אזא בחינה, ווייל ביי לאה איז אפילו חס ושלום חס ושלום אבער ס'איז געווען אזא פגם כאילו כאילו א בחינה פון שנואה, און האט אוועקגעגעבן די פי שניים וואס וואלט זיך ווען געדארפט קומען פאר ראובן, דאס הייסט דער בן השנואה כאילו חס ושלום, און האט זיי געגעבן פאר די בן האהובה, פאר וואס האט זיי געגעבן פאר יוסף. און וואס איז די תירוץ אויף דעם? אוודאי ס'איז סודות עליונים אזוי האט עס געדארפט זיין, אבער למעשה הערט זיך אויס כאילו, וואס איז די פשט פון דעם? און דער אמת איז, די דין, מ'רעדט שוין נישט פון דעם וואס די דין תורה ממש איז נאך נישט געווען, נישט געווען פאר די מתן תורה, איז מילא אוודאי די אבות הקדושים האבן משתדל געווען צו מקיים זיין דין תורה, דארט ווי מ'האט געקענט, אבער דארט ווי ס'איז געווען ענינים וואס האט געדארפט זיין אנדערש, וויבאלד ס'איז נאר געווען עניני חסידות, זענען דאך נישט געווען מחויב מעיקר הדין, האבן זיי געקענט משנה זיין אמאל. ממילא איז נישט קיין קשיא. אבער עדיין אז מ'קען ענטפערן בעסערע תירוצים ענטפערט מען זיכער. די פשט איז, די פי שניים וואס די תורה רעדט איז ווען מ'רעדט פון געלט זאכן, פון נכסים. וויבאלד דא רעדט מען נישט פון אזעלכע זאכן. אוודאי די נכסים מיט די זאכן איז אוודאי ראובן האט זיכער באקומען פי שניים. נאר מ'רעדט דאך דא פון העכערע ענינים וואס דאס איז די עיקר וואס האט געכאפט ביי יעקב אבינו מיט די שבטים. איז דא איז דא האט ער פארשטאנען לפי די ענין אז ס'דארף אזוי זיין. צי טאקע דער ענין פון פי שניים פון צוטיילן דעם שבט אין צוויי, ער האט פארשטאנען אז דאס קומט זיך פאר יוסף, און בפרט ער האט עס אים נישט געגעבן אלס ירושה, ער האט עס אים געגעבן אלס א שכר לפי שאתה טורח להתעסק בקבורתי, צי ס'מיינט דאס, צי ס'מיינט די ענין פון שכם, בכל מקרה בכל מקרה האט ער עס אים געגעבן נישט אלס א ענין פון ירושה נאר וועגן דעם. דאס איז איין זאך, און טאקע די אלע, ביי דעם זעט מען נישט. ביי די כהונה מיט די לוויה זאגט ער טאקע ראובן בכורי אתה יתר ס'הייסט ויתר עוז אז ס'איז טאקע אויך א געוויסע בחינה פון פי שניים די מלכות מיט די כהונה און דאס האסטו דערלייגט מיט די עבירה איז במילא אבער עדיין קען זיין וואלט ער עס געדארפט געבן פאר א קינד פון פאר א קינד פון לאה אפילו נישט פאר ראובן אבער דאס קען זיין אז ניין ברגע ס'איז שוין נישטא די בכור אבער אין הכי נמי האט עס טאקע געלאזט אין די משפחה ביי די קינדער פון לאה, נאר דווקא דער ענין פון פי שניים וואס מיר שמועסן, וואס דאס האט ער פארשטאנען באמת אז ס'קומט זיך פאר יוסף הצדיק, דאס האט ער געגעבן פאר יוסף הצדיק. יא, נאך אפאר קלייניגקייטן וואס איך וואלט אויסשמועסן. אקעי, איך וועל זאגן אביסל אין מצוות המלך, די היינטיגע מצוה. ולא יוכל לשלחה. דער מוציא שם רע על אשתו ונמצא שקרן, קען ער נישט אויב זי וויל זיך נישט גט'ן, קען ער איר נישט גט'ן מיט כח כל ימיו, שנאמר לא יוכל לשלחה כל ימיו. ער זאגט דער לשון מה שנתבאר במצוה הקודמת, ולפי שנתנה התורה רשות למי ווער ס'זיך נישט מסדר מיט זיין ווייב לאחר כל ההתאמצות, אוודאי ביי זיווג ראשון דארף מען פרובירן מיט אלע וועגן צו מאכן שלום און ליידן און זיך נישט גט'ן. אבער בפרט ביי זיווג שני, און למעשה מעיקר הדין איז עס ביי זיווג ראשון אויך אז טאמער ס'גייט אים נישט האט תורה געגעבן אפילו ס'איז נישט רצון השם, אבער ער מעג זיך גט'ן, אפשר פעלט אים ועשית האשה והטוב, אבער למעשה מעג ער זיך גט'ן, ולפעמים אפילו מצוה לגרשה. אמאל זעט מען ס'איז ממש א אשה רעה בפרט ביי זיווג שני. אשת איש שעושה רצון בעלה, וואס זי שטעלט זיך צו צו איר מאן אין אלע ענינים, זי העלפט אים ברוחניות וגשמיות. אבער דער מוציא שם רע, ער טאר זיך נישט גט'ן אויב זי וויל זיך נישט גט'ן. ווייל דא איז לא יוכל לשלחה כל ימיו לאונסה. אויב זי וויל איז א אנדערע זאך. אויב זי וויל מעג ער איר גט'ן, אין דורון נחש בכפיפה אחת. און דאס וואס די תורה הייסט לא יוכל לשלחה דאס איז דאך א מצוה שכלית וואס יעדער איינער פארשטייט אז דאס איז לטובתה און דאס איז נישט לרעתה. המוציא שם רע על אשתו, אז וואס? ער זאגט אז לא מצא לה בתולים, ער זאגט אז בשעת ער האט חתונה געהאט, בשעת זי איז שוין געווען א כלה, זי איז שוין געווען א ארוסה, האט זי שוין געהאט געזינדיגט, און מ'איז און ונמצא שקרן, פשט ער ברענגט עדים אבער מ'האט מזים געווען צו מכחיש געווען די עדים, איז אסור לגרשה כל ימיו בעל כרחה. אפילו זי האט אלע מיני זאכן וואס ער וואלט איר געמעגט גט'ן, אבער וויבאלד ער האט מוציא שם רע געווען. ואם עבר וגירשה, אינו לוקה, באקומט נישט קיין מלקות ווייל ער קען עס מתקן זיין, ווייל ער דארף איר אלעמאל צוריק נעמען. אבער טאמער איז געווען א כהן און ער טאר איר נישט צוריק נעמען, אדער א אשת, אבער טאמער, אדער א צווייטער האט איר שוין מקדש געווען אויף א אופן אז זי קען נישט צוריק גיין צו אים, דעמאלטס קען ער דאך נישט פאררעכטן דעם לאו, איז ער לוקה על גירושיה. אז דאס איז די הלכה, נאר ער איז זיך, ער ווינדערט זיך אביסל די אונגווארער רב, ביי קדם אחר וקידשה פארוואס באקומט ער מלקות, וויבאלד זי איז דאך מסכים געווען פארן צווייטן, איז כאילו זאגט איך וויל דיר נישט, און אויף א אופן אז ער וויל, אויף א אופן אז זי וויל אים נישט, מעג ער איר דאך גט'ן, און נישטא קיין מצוה להחזירה. זאגט ער עס האט נישט צו טון, ווייל בשעת האט ער געגט האט ער עובר געווען אויף א לאו. נאר וואס אז ער איז מחזיר איז הייסט עס א לאו הניתק לעשה אז ער איז מתקן די לאו. אבער דא דא אקעי ס'איז א אריכות איך וויל נישט אריינגיין צו דעם. טוב, מיר גייען ווייטער אין פרקי אבות וואס איך האב אנגעהויבן. לעילוי נשמת מיין טאטן, לעילוי נשמת לעילוי נשמתינו, זאל מען קענען תשובה טון, מתקן זיין אלע נשמות פון אונז פון אלע אידישע קינדער בזה ובבא, אלע אידישע קינדער זוכה זיין צו וואס זיי דארפן זוכה זיין. הלל ושמאי קיבלו מהם די הייליגע תנאים הלל ושמאי הלל אומר הוי מתלמידיו של אהרן אוהב שלום ורודף שלום אוהב את הבריות מקרבן לתורה. פשוט יעדער איינער ווייסט וואס דאס הייסט. הוא היה אומר נגיד שמא אבד שמיה ודלא מוסיף יתיב אז א מענטש חזר'ט נישט חס ושלום יתיב קען ער פארגעסן און נאך זאכן וואס ס'שטייט וועט ער מיינען ער האט זיך א עצה געגעבן וועט נישט לערנען בכלל וועט ער נישט דארפן חזר'ן און דאס איז נאך ערגער דלא יליף קטלא חייבי דאשתמש בסגי חלף איז דא א מחלוקת צי ס'מיינט תלמידי גברא אחרינא א בחינה וואס שטייט ביי אברהם אבינו א מענטש איז זיך משתמש מיט תלמידי חכמים וואס זענען נישט זיינע תלמידים אדער בט"ג איז זיך משתמש בכתר דאס איז קבלה מעשית אדער וואס חלף קען חס ושלום שטארבן פאר די צייט. איז דא נאך פארשידענע פשטים אויף די בחינה פון להשתמש בסגי, משתמש בכתרה של תורה, הוא היה אומר, אם אין אני לי מי לי. וואס איז טראכטן ר' נחמן וועט טוהן פאר מיר, דער וועט טוהן פאר מיר, די אלע צדיקים בזה ובבא קענען העלפן, אבער דער מענטש וועט נישט טוהן אליין, עט גארנישט העלפן, דער מענטש מוז אליין נעמען תשובה טוהן, זיך אליין נעמען אין די הענט, בפרט אין די הייליגע טעג אין די זמנים, זיך אליין נעמען אין די הענט, אז נישט אלע צדיקים קענען העלפן, און דער אייבערשטער אליין כביכול וואס ער מאכט אלעס, אבער בסופו של דבר איז דא א בחירה אז דער מענטש מוז זיך צושטעלן עפעס א מינימום. אם אין אני לי מי לי, וכשאני לעצמי מה אני. נאר נאכדעם דארף דער מענטש פארשטיין, נאכדעם וואס דו טוסט שוין, זאלסטו נישט האלטן פון זיך. זאלסטו וויסן אז ביסט גארנישט, סך הכל טוסטו וואס דו טוסט, און בפרט אז די עיקר איז די סייעתא דשמיא, דו דארפסט נאר בעטן, כשאני לעצמי מה אני. און טאקע ווען דער מענטש איז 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 כשאני לעצמי, ער מאכט עפעס פון דעם, איז די גאנצע תורה ותפילה וואס ער טוט איז גארנישט ווערד נאכדעם אז ער ווייסט פון דעם, כשאני לעצמי מה אני. א מענטש קען אויך זיין כשאני לעצמי מה אני אז א מענטש איז פאר זיך און ער טראכט נישט צו העלפן א צווייטן, ער איז נאר ביזי מיט זיך א גאנצע צייט איז עס גארנישט ווערט, ווייל די עיקר תכלית איז ווי מ'זעט פון קאזשניצער מגיד וכו' אריבערצופירן ווייטער, אבער טאמער איז ער נאר ביזי מיט זיך איז דאס גארנישט ווערט. ואם לעכשיו אימתי, דער מענטש כאפט אמאל א דרשה א התעוררות תשובה, און טראכט ער דאס קומט די יצר הרע די ערשטע זאך אפשטופן, די ערשטע זאך מארגן, דארף מען וויסן דאס איז פרעה, ביי אידן זאגט מען היום, יעצט, נישט נאר היינט נאר יעצט, טאמער נישט יעצט, עט די יצר הרע טרעפן כסדר תירוצים מיט זאכן און מניעות און זאכן איינמאל ס'הייסט נישט אנקומען קיינמאל נישט צו דעם, טראכטן אויף די עלטערע יארן, צו מארגן, צו איבערמארגן, צו נאך א שעה, צו נאך א האלבע שעה, די סעקונדע, ווי ווייט שייך עד שתחפץ די רגע. שמאי אומר עשה תורתך קבע. אפילו ביי תפילה שטייט מ'זאל נישט מאכן א קבע, מ'וועט נאך רעדן אריכות וואס הייסט א קבע וואס הייסט נישט א קבע, אבער על כל פנים ביי די תורה איז נישט אזוי צו ער האט חשק צו ער האט נישט חשק צו ער האט מוחין צו נישט מוחין, מ'דארף זיצן און לערנען. ס'האט נישט קיין שייכות, כסדר ווען כסדר ווען מ'האט א איבריגע מינוט דארף מען לערנען, חוץ פון קביעות עתים לתורה וואס שטייט אין די ספרים, אבער פשט איז דאך די פשט, יעדע איבריגע מינוט וואס א מענטש האט צייט דארף ער לערנען. ביי די תורה מוז זיין נייע זאכן, דאס הייסט ביי די תפילה, אפילו אפילו בעצם איז ביי די תפילה אויך אזוי, אבער ביי די תפילה דארף דער מענטש וויסן אז ס'מוז זיין יעדן טאג א אנדערע בחינה, ווייל טאמער נישט איז עיקר חסר מן הספר ווייל דארט איז עבודה שבלב, אבער די תורה איז נישט אזוי, ס'מוז נישט זיין יעדע מאל די זעלבע זאך מיט די זעלבע עקביות, אמור מעט עשה הרבה, והוי מקבץ כל אדם בסבר פנים יפות, ס'איז זייער אינטערעסאנט, דער גרויסער שמאי מידת הגבורה, ער זאגט הוי מקבץ כל אדם בסבר פנים יפות, בהמשך שפעטער דאכט זיך רבי ישמעאל זאגט הוי מקבץ כל אדם בשמחה, איז באמת אוודאי כולי עלמא מודה עס דארף זיין בשמחה, נאר וואס, נישט יעדע מאל האט דער מענטש א מצב רוח, איז א חכם, א פרוש שטייט אין חובת הלבבות אבנה בלבי ותפלתי בפניו, נישט יעדער איינער דארף וויסן אז דו האסט נישט יעצט קיין מצב רוח, אפילו שמאי פון מידת הגבורה זאגט, אין דעם ענין מעג מען שפילן, מאך בסבר פנים יפות, מאך כאילו ס'איז בשמחה. פאר יענעם צו מאכן די גוטע הרגשה, אין דעם דער גרויסער שמאי איז מתיר צו שפילן אין דעם ענין. כ'דענק טאקע נישט וואס איז דארט די מחלוקת ביי לגבי כיצד מרקדין לפני הכלה. וואס האלט שמאי וואס האלט הלל אז איינער האלט קל נאה וחסידה אז מ'מעג אפילו זאגן זאכן וואס איז נישט אמת איינער זאגט ניין קלה כמו שהיא אפילו ביי דעם טאר מען אויך נישט זאגן זאכן וואס איז נישט אמת מסתם שמאי זאגט עס כ'ווייס דאכט זיך מיר הלל זאגט עס כ'ווייס נישט פשט וואלט עס געדארפט שמאי זאגן אז שמאי זאל זאגן אז מ'טאר נישט זאגן קיין ליגנט נאר נעם ארויס די נקודות הטובות און מאך עס גרויס און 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 בית הלל און הלל וואלט ווען געדארפט זאגן בית הלל א קלה נאה וחסידה מ'קען זאגן אפילו זאכן וואס איז נישט אמת אבער דאכט זיך מיר אז ס'איז פארקערט אזוי דאכט זיך מיר. רבן גמליאל אומר עשה לך רב והסתלק מן הספק ואל תרבה לעשות רמאות. למעשה האבן מיר דאך שוין גערעדט אויבן עשה לך רב אויף א אנדערע וועג, און דא זאגט רבן גמליאל א אנדערע זאך עשה לך רב והסתלק מן הספק, וואס איז די חילוק פון דא מיט אויבן? אויבן רעדט מען א רבי וואס מ'דארף האבן באופן כללי, א חסידישע רבי וואס מ'לערנט זיך פון אים תורה, תפילה וכו', דא רעדט מען פון א רב א מורה הוראה בפשטות וואס יעדער מענטש מוז האבן און אפילו דער רבי דארף עס האבן, אויף יעדע ספק וואס מ'האט דארף מען אים פרעגן. און היינט איז געווארן אזא משוגעת אז יעדע זאך גייט מען פרעגן דעם רעבן. אתה חונן לאדם דעת אונז זענען בהמות? א ספק דארף מען פרעגן א רעבן, איז דא זאכן וואס ס'געהערט צו א אדמור, איז דא זאכן וואס ס'געהערט צו א ראש ישיבה, איז דא זאכן וואס ס'געהערט צו א מורה הוראה, אבער נישט יעדע זאך איז א ספק. איך געדענק עפעס איין זאך וואס איך האב געפרעגט דעם רעבן קרעטשניפער רבי, אבער כ'ווייס אויך נישט צו איך האב געפרעגט. געדענק נישט. איין זאך געדענק איך וואס איך האב געפרעגט דער רב זכרונו לברכה, מ'דארף נישט יעדע זאך פרעגן. אבער אוודאי איז דא בהמות אויך, אבער דער אייבערשטער זאל העלפן אז מ'איז זוכה אתה חונן לאדם דעת, איז אוודאי אונז זענען מענטשן וואס ס'מאכט זיך ספיקות ביי יעדן איינעם, דארף יעדער מענטש האבן א רעבן וועמען ער פרעגט אים. דאס איז דער רבי וואס מ'רעדט דא. און אויבן רעדט מען פון א רבי באופן כללי. אבער למעשה קען מען אויך זאגן אז ס'איז א רמז אויף דער רבי וואס מ'רעדט אויבן, איז רבן גמליאל זאגט נאך א זאך אז מ'איז דבוק אין א צדיק אמת, איז והסתלק מן הספק ווערט מען ניצול פון ספיקות אין אמונה. ואל תרבה לעשות רמאות. אין ברסלב איז דער רבי אויף א אנדערע אופן איז דבוק אין די פריערדיגע אבער ס'איז נישט משנה די עצם זאך מ'איז דבוק אין א רבי'ן יעדער איינער אויף זיין אופן און והסתלק מן הספק און אויף דעם איז דא פארשידענע זאכן וואס איך קען נישט מאריך זיין אין דעם אבער און שטייט אין שיר השירים צוויי מאל שמאלו תחת לראשי דאס איז צוויי רבי'ס וואס מ'דארף האבן וואס דורך דעם די ראשי די מנהיגי ישראל ווען מ'האט א רבי'ן זענען זיי מכניע די בחינת השמאל. איך האב שוין פארציילט פארשידענע מעשות אין דעם, וואס כ'וועל נישט אריינגיין יעצט אין דעם וויאזוי אז מ'איז דבוק אין צדיקים ווערט מען ניצול פון ספיקות אין אמונה, אבער כ'וועל נישט אריינגיין יעצט אין דעם. ואל תרבה לעשות רמדות איז בדרך כלל זאל מען מסר'ן פונקטליך און נישט בערך, אמאל קען מען אבער שמעון בנו אומר, כל ימי גדלתי בין החכמים ולא מצאתי אלא יפה ושתיקה, פשט נישט נאר אויף יענע וועלט, אפילו אויף די וועלט צו מצליח זיין בעניני גשמיות, שתיקה איז פשוט א פראקטישע זאך, ולא המדרש עיקר למעשה, די עיקר נישט די מדרש נאר די מעשה. די עיקר נישט צו הערן, פשט איז די עיקר נישט די לערנען, דאס איז אזוי ווי די וועג פון ראשית חכמה, די עיקר די תכלית התורה איז, גדול התלמוד ווי די חזל זאגן שמביא לידי מעשה, ס'איז דא אנדערע וועגן יעדע איינער אבער דאס איז בפשטות, כל המרבה דברים מביא חטא, חוץ פון דעם וואס ס'איז נישט געזונט בגשמיות אוודאי ברוחניות אז ס'איז נישט געזונט, רבן שמעון בן גמליאל אומר, דער זעלבער רבי שמעון גמליאל אומר, פריערט איז דאס שמעון בנו אומר, ווייל ווען ער נאך געווען שמעון בנו האט ער שוין, ווען ער האט נאך געווען די מצב פון כל ימי גדלתי בין החכמים האט ער שוין געזאגט די אלע זאכן. אבער דא ווען ער איז שוין געווען א רבי פאר זיך, ער איז שוין געווען א נשיא פאר זיך רבן שמעון בן גמליאל, האט ער געזאגט דעם ענין, על שלשה דברים העולם עומד, על הדין ועל האמת ועל השלום שנאמר, אמת ומשפט שלום שפטו בשעריכם. רעדן שוין אלע וואס איז די חילוק דאס מיט די צווייטע משנה. די צווייטע משנה רעדט מען מבחינת סגולות, דא רעדט מען מבחינה טכנית. דארט רעדט מען מבחינת סגולות, אז וואס אז דער קיום העולם איז בזכות אידן וואס לערנען תורה, בזכות אידן זענען מקיים די תורה, בזכות די קרבנות, און בזכות וואס איינער העלפט דעם צווייטן. דא רעדט מען טעכניש, טעכניש דארף זיין דין, אפילו להבדיל ביי די גוים דארף זיין משטרה, און ס'דארף זיין בית משפט, און אוודאי ביי אונז וואס איז די משפט אמת, איז דארף זיין בית דין וכו', און אמת, איינער זאגט נישט קיין ליגנט. אין שלום איינער מוותר פארן צווייטן, דאס איז דאס איז טעכניש איז דאס די קיום העולם, שנאמר אמת משפט שלום שפטו פשעיכם, דארף מען וויסן ביידע זאכן מבחינה סגולית מבחינה טעכניש אלע דארף זאכן, אוודאי אין די צייטן דארף מען זארגן פאר די קיום העולם דארף מען מקיים זיין די אלע זעקס זאכן, דאס איז אלע זעקס מידות, אזוי קען זוכה זיין צו די מלכות, צו משיח בן יוסף, משיח בן דוד בקרוב ממש. רבי חננאל בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבין לתורה ומצוות שנאמר בנכסי צדק יגדיל ויאדיר, דאס איז בעצם וואס עס שטייט אין פרשת נצבים, אתם נצבים היום וואס דאס איז א רמז אויף די ענין פון די יום הדין, די תכלית איז פון דעם לזכות את ישראל, דערפאר האט מען עס מודיע געווען נאר פאר די אידן און מען האט עס נישט געזאגט פאר די גוים, למען הקים אות חיים לעולם, בעצם דער טאג איז נישט קיין טאג פון שלילי, ס'איז נישט קיין טאג פון מידת הדין, ס'איז א טאג פון מלכות פון חסד, מ'איז למען הקים אות למען הקים אות חיים לעולם, נאר כתוצאה מיט דעם ווערט א שטיקל בחינה פון דין אויכעט, אבער נישט דאס איז די מטרה, עולם חסד יבנה, די מטרה איז חסד, די מטרה דער שורש פון ראש השנה דאס איז מלכות, ליכטיגקייט, דער אייבערשטער העלפן דאס למען הקים אות חיים לעולם, ואין מלך בלא עם, דער אייבערשטער העלפן טאקע ממליך זיין דעם אייבערשטן באמת, ממילא וועט ווערן די המתקת הדינים, טאקע אוודאי פעלט אויס די עיקר דער שופר צו צוברעכן דעם מענטש זוכה זיין צו יראת שמים, אבער מצד שני די סימנים וואס דאס איז די ענינים פון אהבה און שמחה וואס דאס איז די עיקר, דער אייבערשטער העלפן מיר קענען ממתיק זיין דעם דין און זוכה זיין צו אלע ישועות.